Uy, thank you ha. Ang mga nagpasalamat ako naman nag-congratulate to myself. Kamo ito ni tinungdan. Kung kay inabot kita pa. Ikaduha ka tuig nga itong binorbalabag. Hindi rin niya sublis, in-convert lang niya. Ang bago na timurida. So, salamat hininga mo baga pa anniversary. Ngan, sangkay, nagbibilin ka ba niyo mga ukyan? Ikaw ba yung balikbayan? Ngan, may daba ni mo karuyag ig-check-in? Amoy ni an Hydrosteel Function Hall Room for Rent. Amoy ni an Rimlet Hotel. May dinira di ubos restaurant pang 5 star didapit na may Santo Niño. Adi na kita nakasulod na kita nga didapit hiton Aklagan Inn at Banghini Batsmith Inn. O amoy din hiliwat ingo didi may dagyapon nira didi resto bar. Amoy din hit mga karaniyan naton tanawan pero hapiton taanay amoy din yang Green Hills Hotel Drive-In didi ni barangay Kaboynan ha. Hayan niliwat kakaibalutin ni kaya karuyag niyo baga mamarigos luwatin na swimming pool tungod good man the function fully loaded tun ira mga kwarto sa alang pa naman kita sumulod. Good morning. Today is November 12, 2024. Time check. Ulaga daw kay turo tempranuhay kita. Alas 8. Ginset tayo na ito. Medyo baga or wide dito na aton lens. Kay baga malingaw mambudo yun yung baga urwasiwas ka kulop. Uy, thank you so much. Ay, Lord, thank you. Nasinganin na kami kanina na aga. Temprano pa. Mga 6:30 ang pagsulod ni Kusya. Uy, thank you ha. Ang mga nagpaabat, ang mga nagpaabat, okay. Ang mga nagpasalamat ako naman nag-congratulate to myself. Hindi rito na hakon kundi hay iton kay hikamo ito ni tinungdan. Kung kay inabot kita pa. Hindi ka duha ka tuig nga itong binorbalabag. Oo, kay kung waray hay yo ligin magagad. Yung kung may nagtatagig camera. Pero kailangan gitagit ang GoPro 13 ha? Ay ka mo kabaraka at tuluwat nga naghatag han GoPro 10 yung GoPro 10 maduduha diret pwede na tigpalpal pan tadto, pan museum tadto, pan cabinet tadto. Kaya mamaya na ito nga niya paradorig bubutang ka. So thank you hayo nagpaabot haniyo kuan haniyo congratulations nga intalon nakikaduhan na kita katuig. Oo nga naton binurbala pag din kalsadahan mamay kala hindi laro mamay. Oo wari pa kita dumusog kay bibilin tayo nga motor kaya pakuan niya may da nagpaabat from Galaxy may nagpaabat kay nakabatihan ako ginpinanluwas akong pagkadto siguro ha pa ini akong siguro pagkadto ha maghalad nga panasa naton roida. Alogad kayo na alogad kayo di man ngayang bungul yan tigadi kita magkakambas para ininliwanan inin nga roida kami din gido alogad yagi kita unta itot mga pans sticker Tawag ko may dapat dito ha. May baga Pinas na lang yun nga rin mo. Austin. Ha? Austin. Ano? Austin. Eskwela ka? Ha? Waran ng klase. Waran ng klase pa. Habay, dili ka na eskwela. Higaan naman mo yun. Man mo yun. May sticker. Yun ha. Salamat. Mga kabataan ito at mga fans club
nga na dili kita ikinatubyan ang nag-sponsor. Oo, ang Mix Motor Parts Trading man adto man niya tagiya nagtitikari ko lang tagiya gihap. Bisan ko no diri ko no tubeless iton guma itutubeless nira. Ay, thank you ha. Ala gud ano kay hindi rin niya tubeless ging convert lang nira gintaking kita mo open niya discount kay salamat po mami ko lol to inyo nakatubeless ka na bago na timroida kay ginbit sa paan kaliding gido kay baga mahulanot. Uy, salamat ha, salamat hiningi mo baga pa anniversary. Oo, thank you. May kalay ito no bago na timroida nahulanot amo na ito nahulanot la. Oo, ngan, sangkay, nagbibilin ka ba niyo mga ukyan? Ikaw ba yung balikbayan? Ngan, may daba ni mo karuyag ig-check-in? Alagat ig-check-in na. Balitaw, dili itong awan, damo na ito ni mo pwede pagpilian. Kung karuyag ni mo, mag-staycation, magkadordilain ninin, nga imo pwede pagpilian. Salit sangkay, pakadina. Bisita ang tanawan ngan kung karuyag nimo mag-overnight, mag-stay in for 1 week. Ha? Oo. Yan ha, pangingin na noon ta adton baga magkadurdilain nga kung ginsisiring nga pwede niyo okyan. Hala daw, Tonyo, ngayon mang kita. Oo, sugad hini. Ani ni dapita may mo na kung baga tikat to katakluban masisipatan mo hindi ay mo wala. Kung adi ka liwat ka di may tanawan, masisipatan mo yun, di may tuo. Amoy ni an hydrosteel function hall room for rent. Mo pa ini ano kay bago pala ini actually di da pa inihan June nagtikang bago pala ini ha. Ang tag-iya ngayon hinin baga base naton pamakyana engineer Danilo Ladan. So kita ka ano damo yun yung mga rooms nga pwede niyo baga pagpilian. Usually kung may niyo baga bunyag, kasal o ano man yung mga event, pwede ka mo stay in no overnight. Kaya nira didi natag 25 bada amo baga nira sa ring. O kay actually siyempre saan kita sumulod nagigimang rawanay kita. Sugad kan adto nim ngaran Eleanor man mamay kala. Hello Eleanor. Welcome to Hydrostel. Hi, how are you today? I'm good. Good. Amoy ano niyo kuan. Amoy niyan ira function room. Andid to higbaw at baga sinisiring na rooftop. Diri pagud pa kuan. Diri pa kuno baga tapos. So halo agay ano? Kumbaga may daniyo din yung mga katitirok, reunion o di kaya mga meeting. Pwede ka mo din man gipalagahan pa kita. Pwede ka mo din masingan ano ngan amoy ni ha may dadin naghihapon baga video kay ada siguro or audio ano para itong iyo baga presentation. Oo taga 18 ano sa kadlaw. Nagamit ko yung function hall. Kung ma-accommodate ra. Pero kung di ra ma-accommodate 2.5 an rooms. Pwede kita masingad to. Yes po. Pero ngayon nga room. 7 po. 7 sige makadi kita igbaw. So bago pa ano din mamay ka la. Hain ka pa. Pakadina hydrosteel function hall and room for rent. Mao pa ini kumbaga singad to kumbaga mag-overnight ka mo kumbaga kuan man may din nga may din nga mga kuan may din nga ngira didi ref may din na didi niya baga pagkuan kung magkakapi ka mo ngan may din na TV air condition ngan sigurado diri ka mo din mag-uulang kung magpupurok lagat magpupurok say man lagat panpurok mahusay tapos baga pag matat aga
Siyempre baga mapahuwayan katapos di ka mo di manihiyos no. So sigarilyuhay, manginginano, baga pakapuro pahuway. Tika. Tagat tika. Amin din ni anhydrous steel function room. Tapos mahusay itong era. CR, may da pa ka pwede ka mo di mag shower together. May da blower. Oo. Okay. Thank you mo ma'am. Mamay kala. Alright. Ngan kung adi ka na dapit habong to pagsulod nimo itong tanawan, makikita naman niyo itong munisipyo. Siyempre kung baga dikutsi ka mo, pwede ka mo didi makagpala na southern oil. Gasolina. Ngan amo na ini makikita niyo ini nga building amo ini an Rimlit Hotel. Kumbaga saktula aniyo kwarta may daghihapon video mga ATM machine yang kumbaga karuyag ng baga tumumar in mga medisina ani gihapon ang TGP, the generic pharmacy. Ngan amoy din iton entrance no. Ini RH ini kumbaga pananglitan na naniguro ka, kinurian ka pag ginawa, pwede ka dahil baga mapasikap ha. So masulod na kita nga di Rimlit actually nagsarit na kita makikita man niyo may da elevation. Talaga elevation. Pero ni ka floor. 5th floor. Ha? 5th floor sir. 5th floor. Andito 5th floor amo adton function room May lagi dito function hall nga 4th floor nga na 3rd floor. Ano adton nga ron? Richard. San kay Richard. So amin din ito ni lobby ngan kung karuyag nimo tumukob-tukob may dinira didiha ubos restaurant man haing ka pa kumplitos ricados ni pagudlay niya dapit mismo hiton bungto poblasyon hiton tanawan mao sa Enduro Biricusi. Ay ma'am. So pwede ka mo din baga babarkada katapos ni baga pangaon pamilya. So makakuan na ka mo check in hala daw singa diyon taliwatan ira room actually ang sarat naman kita papakita taliwatan ira room masakay kita nga elevation Pwede man sir. sige pwede na labaktas na la kita. Parang gihapon baga ma-exercise ita theoric. Say say din ni. Kaya na di baga nakasulod-sulod na kami din man. May kose pangkuan pang 5-star amoy ni an matrimonial. Standard. An Queen Standard Room. Sulibang ko ang presyo ni na 2.8 Yes sir. Good for to India. Good for 2. Ada kay kumbaga magbabarkada ini. An kuan may dakahan an matrimonial. May da sir. Pwede natin makita. Pwede nin CR gihapon ha. Magwala sir yung card. May nira CR daw. Hala daw. Man yung abri kita. Say din malimpyo. Haing ka pa. Baka di na. So tikang kita dituhan na kuan an double an twin standard tapos itinin niya din amulotin yan queen queen standard room actually parehas lainin niya ito na matrimonial. May lagihapon na niya din ni TV. May da pa ito, telepono kung baka karig ni ma-order matawag ng operator. Tapos din nira CR gihapon. So may nila nato niya naging kanhi Rimlit Hotel. Pag daw mo salamat ni baga paghatag ato ning higayon nga baga makabisita makasulod. Thank you. Opo. Thank you. Masing tulot kita. Hay baluwat nga kadtuan.
Oo, thank you ah. Okay. O ba daw ano, ayo good man, nangalimot kita. An function hall ano. O masakay kita tira elevation alagad kay paggawas ta na ini ba nga dimension. Ano may third floor. Third floor. Oo. Third floor ngayon na nandiyo function room. May dagay pa fourth floor. Oh, may daghihap. Hala daw katuon ta na laghihap. Mare man lainin. Kaya taton hingin baga kuan mapakita ta iton na mga adto ha lang yaw. Manamoy ni ano, naglulugaring nala. Oh man. So haluwag pa di. Makiter ngayon nira. Dinhi almost mga 200 ano? 200 ka tao, mamay ka la oh. Di rin naka magproblema kay daanan naka may dana design. It mga taburiti nira din ni. Kung kanon nalainin ano pa inin? Pan sisitapon nalaini. Oh, dibo. Oh, bunyag. Oh, di ba? Kasal. Oh, hala daw kadto kita kuan. Andito no sa. Muluatin an fourth floor nga function room. So actually duduha ini. Oo, pero horaligotin niya no. Oh, horaligotin kung baga magkukuang kamo itatanding niyo didto. Kani kanan didto ubos. Amo ton dito niyo makikita. Pero pwede ton niyo plipihan. Ini kung baga karuyag niyo mga 300 ka tao, 400. Upod na din ni. Oo. So, in here, baga era nilagin tuyo ada kay siyempre para ligot. Usually, kung baga may da mga conference, ano? Lagar, may hibabaron kaya. May da conference. Oo, ha? Tapos makuha na laka mo, iton iyo orderon. Oo. Kaya ba naman iton baga package still. Oo, mamay ka lang, ano? Sugaron talainin mo. Makatulad kita ay mga lugar para nato masabtan. Oo, amin didi. Han? Lagad. Oh, RHU ito hindi da RHU. Tala matukob kita. Kataliwan mo pa na itong baga ka postura din ito. Lagad kayo nakatupad dito. Pero adit mas maupay man. Turukubon. Pinaginikan ma'am lulit. Magdalaga gintagan kita. Gimpa. Gimpa tukob-tukob kita. Bado. Timi style. Oh, thank you. Oh, tapos di may di nagkuan, nag-text. Andito homestay. May Solano. Bagaan siring. Next week na lako no kay may ada pa. Nira emergency nga awan emergency stairs kuno baga ira pa kuno ginayat. Ma-text na lako no hira kung pwede na kuno an homestaycation may Solano. Nanumdum ka mo dito. Oo. So masingad to kita katapos na pagtukob. Ha? Kuan Santo Niño. Alagad to nyo nga nagdidiri-diri ka pa kanina tapos yung nga ginhawanan. Natiman bibibak ribs. Oo. Agi daw, thank you man ulit. Oo, nganayo. Wadin niya. Thank you. Agi daw, thank you. Matisugad at Thank you. Salamat baga nakatukob-tukob ito niyo. Makatulad kita iba. Ngam, kumbaga karoy ang lot niyo baga mamarigos. Didi habat silor. Didi pita may Santo Niño aman din ni. Pero may daghap didi mga pinanipos. Alagat pinanipos. Okay, taraguan. Dire. May daghihapon didi. Pwede niyo. Hasudlan. O niyan papakita ta. Aman din niya. Man. Pero sano kita baga magkuan? Ibagsasarita na kita. Gipakita talainin ang dalan. Man din ni. Haklagan. Oy! Laga daw. Oo ha. Oo. Ano ha? Mapakyanan kita kung pwede. Kung pwede kita din magsarit. Oo. Hindi kita park. Bye-bye. Tao. Bye. May chocolate.
Ay ani parang ani kita didi ha. Awak lagan ini ano. Ani pakyanan kita. So nakasulod na. Waray itong bayad. So nakasulod. Ay badaw waray nin lima. Oh, so napakyanin talong kumibad. Waray nin bayad. Kita aton lain baga pag-promote. So adi na kita nakasulod na kita nga didapit iton Aklagan Inn. Actually duduha nga ininhira nga branch ano. Andid to dapit ha may kuan may ambaw. So indin ni puros ininhira aircon ngandi di an electric fan. Usually an iraton kuan din ni is 350 kun short time. O amin din ni aircon din ni. So kung 12 hours napirad to 750 kung 12 hours. Katapos kung 24 hours is 1.5 o overnight. Didi 250 liwat an electric fan. 215 din ni an short time. Oo, kataliwan kung 12 hours 500. Oo, 500 katima an iraluwat at overnight 24 hours na ito is 1,000. Ngayon kung karig niyo baga wari pa ka mo baga manhinang put baga karoy pa niyo mag-stay makakuha na lang additional tahala amoy. Tapos may daghapon niya rin tindahan ngan may daghapon dito ni rabidyo kihan ba okay mag-isugit ira to ba. Oh sumasikad to ako ha mana ha. Oh thank you. So tigang pala kita ton dida itong Haklagan Inn. Haklagan Inn. Oo, open ito 24 hours. Ngan it at banghini amon bats meet in. Oo, logo doon. Katima mga aircon lot ita didi. Man may dabiri. May biray-biray. Pero klaro itong na kumapakon ni ka. Nakakutsi. Klaro lagi itong kuwan plate number. Promo rate 12 hours 550 and 3 hours 250. Ada kay paspas ito na kuwan la okay 3 hours la ang tagwan po yan. Tag-usala ka round. Tuyaw. Oo. Ada siyempre kumbaga sukot-sukot ka mo itong masingan ni natural pagkata oy may da chocolate. Pagkatapos niyo iton sinukot-sukot niya ni siyam kabulan ada kay masinan niya na kamo Hakumpyo Midwife Clinic. Ada ka itong dida nga umaga. Ada ka itong dida mag-aanak. Katapos itong niyo siyam kabulan nga baga pinurukay. Alagat pinurukay tinaguay. Oo, kung ano-ano pa. O kaya di manimidit. Oo, okay. So masing nga dilot kitang may kalinginan na. Okay. Kalakad kayo matatapos na dida oh. So paglapos lang niyo Pepsi makita ka mo nga tulay. Amoy na din ni itong Kangi Linan an Haklagan Inn. Kuha nini gihapon ha, irainin branch kung mo pa gihapon, okay nakagpakyan na kita, gintugutan kita gihapon, pagsinga di, oo, iningahaw, kay ora-ora ka mo baga, diri ka mo hikitaan. Ako, intalon, nasingan to niyo, marang ka mang kunod mga kuraanan, nasingan to ka na, unak, ba, kay gimpaji ka sa akong gimpauna ako naghinulat ako in 24 hours wala manit may kinuan nga di. Wala manit may nasinga din rumpur. Kaya bayin ka matumod kaya namikukuan la ko. Oo. So amo ini ano an Haklagan Inn. Oo. Mami kala kay answering haton napulo gyapin din ni adi ko an chukwi. O man mapay ani parang ore pa ko nahi ate o amin din hiliwat no may didigi hapon baga
siya rin pa mga kwarto-kwarto. Magkukuruyig niyo at dito igbaw. Oo. Mamingo didi may dagyapon nira didi resto bar. Makarig niyo baga mag-inom-inom o kung ano. Oo. Kung aircon, parehas lagi up dito 350. Oo, amo gipitira presyo. Ay din nyo rin video kihan. Ito niyo. Balik katapos niyo baga ang baga panggulan. Ito yung biyahe. Pwede ka din baga mag-inom-inom, kurukanta, pagkapapaas, pika. Ito yun. Away din hit mga karaniyan naton hatanawan ano. Sige day ano nga makadi ako. Oo, tamin haklagan. Sumasingad tulot kita. Dudo patat kakadtuan ha. Oo. Ngan, kung tisugad kaluwat nga di na may abuyog, Tolosa, Dulag, Mayorga, pero saan nung adto umabot sa Tolosa, magikanit kabuinan, namanit kabuinan, tapos Bislig. May data kakadaon ka pa Bislig, pero hapiton taan ay itinin nga Green Hills Hotel Drive-In. Man, tisugad din hindi di. Ama din aragi antikadi. Oo. Dagan dat idea at iba. Banggi pa paghulton. Pareya sa akong 24 hours ako naghinulat. Durong ka sa ragati. Yung pajika sa anay. Patapos. Pareya bagi ka tumuod. Tapos hindi niya may nasingad na naghiton. Ay la mapakada kita tong gap and vacation. May itong dito swimming pool. Pero masarit kita gihapon saan kita sumulod din niya Green Hills Hotel Drive-In ani sa kita. So nakagsarit kita no pagkuha dito sa sulod amay din yung Green Hills Hotel Drive-In didi ni barangay Kabuinan ha. Baga na sulod din ngan may danaton didi na baron nga 8 ini ka rooms. So an era didi short time is 450. Aircon nito, may TV, may CR. Papreyas ito. Tapos yung baga karuyag niyo baga seri pa magpahimulos itong baga kuan, baga maihang pag-stay ada ito na 12 hours na 850. Didilayin na po barangay Kabuinan ha. Tama katulad kita ha. Bislig. So ani na kita yan na din ya Bislig. Ngan, napansin ko antiin yung mga solar ba yun? Solar street light ha. Naalo ko doon kay nag-extend na ngayon na din natin baga nakuhaan lahat to kutob laha may Santo Niño dapit pero yan ani na din yung may Bislig mamay kala so amay na ninluwat anaton gin kabut haton igpasabot an Hayan Peak Hotel and Resort iniliwat kakaibalutin nila no kaya no kung karuyag niyo baga mamarigos luwatin swimming pool diretso na ini. May din swimming pool may din nagyapon mira didi restaurant alagod kayo magrasa itong dito tira pagkaon kaya nakatukob-tukob na kiton good man magsasarit na luwat kita hasulod ha para giyap kita makakuha an ira rooms. Ate ko an Arlene. Sige. Thank you ha, thank you. Opo. Nagsarit na kita. May din nira didi Hayan Coffee. Kung karuyag niyo baga magkape. Ngan. Kung karuyag gihapon niyo mamarigos. Kadi yung taanay. Nakagsarit na kita maupay. Tumani shoutout kita kan Arlene. Tugipi Arlit. Oy, ano ton ngaron? Rinante, lagi sa tateo. Nakapala. Oy, Jud, dabarkad. Ngayon, sige. Ako grupo, sige, konker, brobliga kita mga tatanawan. So amo didi. Man, kahusay kay baga katon. It's so good benin. Kakuan na kami din ni kuan. Anda di, namarigos kami din ni Kusiya. Lord kay
kukuanan. Oo man. Ang karoig di yung hin mamarigos pero karoig gihat niyo mag-stay siyempre kukuhan tayo pang tira mga rooms. Di may da nira di function room ha. So may da yan na baga kuhan may da nga niya naging dudumara mo say didi sana all. Sumakad to kita Igbaw. Butikan kita dito sa ubos. Amin din itong era labi. Logod pa hoto eh. Naringan sa ako. Uy, naringan sa sayaw. Kita di dato asya to kan Arlit, pagi Arlit classmate oh. Nagpra-practice na yan temprano, tira Christmas party. Sana all. Sana tayo ko an exchange gift. Welcome to Hyan. Shout out tayo sa grupo. Shout out to housekeeping department. Oy, karawata. Inintikan kita di dan halabi. Inin tungod good man nga may da nakita man kamo nga may da mga sarakyan nga da nga may da function fully loaded mamay kala. Ha? Fully loaded. Itong ira mga kwarto sa alang pa naman kita sumulod. Diri pwede. So gintaran kita ni taripa, alam taripa. Di ano ni standard rooms. Adi man ito no. Igkuan na lang niyo kay direk nakita. Igkuan na lang niyo ha, post. May din ha. Balik ipatras. Kay tungod good man hindi di fully book good hira talaga. Kay ang sari ni Arlit balik ko rin at tuibis kay waray na ko nakakuan, waray na ko naka check in. Kay didi haubos may danira didi function room amo yung sinisiri nga package na ba kung karoyig niyo mga rigo may dana didi swimming pool. So may dana naghihapon nila function rooms ngan may dana naghihapon nila didi diretso kung magkakapi ka ngan natural an era didi restaurant. Kuhan presko didit hangin kay nakita mong kamo kay kaya dun. Okay ithangin itong susud-sugad la so di ka mo makita nga yung regod baga electric pan nga baga magkikita kay presko. Tapos along line in here itong side itong dagat salit baga kuan presko itong hangin ha. Didi line in dapit hamay barangay Bislig. So kumbaga ini nga highway naman ini, national highway naman ini. Kumbaga matisugad ka nga di Tacloban. Kumbaga tika di kaliwat Southern Leyte ito. Sana ulo no. May mga pangarap nito niyo. Tapos ito mga kuan, ito mga baga kasagaran nga nanarabaho mga empleyado imo priority ano yung mga minahal kinabuhi mga patod may kalaw so ano man sugaron talaan inin ha di kita makuan ay thank you Len tala. This has been your friend from another stars. Inilagya po na ni ubos nga sangkay nga magpapabilin. Sakit tonyo. Good night, sweet dreams. Mama. Chop chop. May da dito restobar at may Igbaw. Ere no man dito. Inagad ko nagapakito. Aki ang tintolo.